Pea ʻoku ou manako ʻoku loto ke toʻo meʻa fakamamafa he pongipongi ko eni, ʻoku hanga pē ʻe Harrison ʻo lau. Luke vahe 2, pea ko hono 10 ki he 11 e veesi. Luke vahe 2, ko hono 10 ki he 11 e veesi, pehē mai: Pea pehē ʻe he ʻāngelo kiate kinautolu, ʻOua ʻe manavahē. He ko eni kuo u haʻu mo au ha talanoa mālie, ko e meʻa fakafiefia ʻaupito, ko e meʻa maʻa e kakai ʻIsileli kotoa. He naʻe ʻaloʻi kiate kimoutolu ʻanenai, ʻi he kolo ʻo Tēvita, ha Fakamoʻui, ʻa ia ko e ʻEiki Mīsaia. ʻA e kaveinga ʻoku ʻomi ke fakamaʻunga ki ai e poupou nounou efiafi ko eni, e pongipongi ko eni, pehē mai, ko e Fakamoʻui maʻa māmani kātoa. Ko e Fakamoʻui maʻa māmani kātoa. Ko e ʻaho fakakoloa e ʻaho ni. Hangē ko e ngaahi vahevahe pea mo e ngaahi fakalotolahi ʻoku tau fanongo ki ai. ʻIkai ngata he hoko e ʻaho ʻaloʻi he ʻaho ni, ka ko e Sāpate tuku foki eni ʻo e fonongaʻanga ʻo e taʻu 2016. Pea ʻoku lahi pea ʻoku mamafa hono ngaahi kaveinga pea mo hono ngaahi folofola. Ka ʻoku ou toʻo pē muʻa ke tuku pē muʻa ke tau nofo taha pē he pongipongi ko eni ʻi he ʻaho ʻaloʻi pē. He ngaahi ʻaho ni kuo hanga ʻe he fakamanatu ʻe he kakai kotoa pē ʻi he feituʻu pē ʻa e ʻaho ni pea mo e mahuʻinga ʻa e fakahisitōlia ʻa e ʻaho ko eni. Kapau te mou fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi event pea mo e ngaahi fokotuʻutuʻu kuo fai he ngaahi kautaha, kae pehē ki he ngaahi lotu, mo e ngaahi kulupu ʻoku nau fai ʻo fakahoko ʻi he ʻaho ko eni. Ko hono moʻoni ʻoku kau ai mo e ngaahi fakameʻaʻofa, mo e ngaahi meʻa kotoa pē, ko e hā fua e ʻaho, ko e meʻa fai he ʻaho Kilisimasi. Ka ʻoku ʻalu pē e taimi, pea te mou fakatokangaʻi, ʻoku ʻalu pē e taimi mo fononga ai pē ʻetau ngaahi fakakaukau ʻatautolu he ngaahi meʻa ko ia, kae ngalo ʻa e ʻuhinga ʻo e ʻaho ko eni. Kuo hanganoa pē ʻetau fakakaukau ko e Kilisimasi ia ʻa e kiʻi puipui foʻou ʻo ʻetau fale. Pea ʻalu ai pē hoʻo fakakaukau ko e kiʻi puipui foʻou ʻo e fale, kae ngalo ia ko ē ʻa e ʻuhinga ʻo e Kilisimasi. Ko e ʻaho Kilisimasi, ko ʻene maʻu pē hoʻo meʻaʻofa pea ʻalu ai pē hoʻo fakakaukau ʻa koe ʻi he foʻi kaloni namu lelei naʻe maʻu, kae ngalo ʻa e ʻuhinga ʻo e ʻaho ʻaloʻi ia kiate koe. Pea kuo kamata ke fononga atu ʻetau moʻui ʻatautolu he ngaahi ʻaho ni, pea ʻalu hake mo ʻetau fānau, kamata ke nau nofo taha pē nautolu he tafaʻaki ʻo e foaki meʻaʻofa. Pea ngata pē ia ai. Pea ke tau pehē nautolu ko e hā e ʻuhinga ʻo e fai e foaki meʻaʻofa. ʻOku ʻalu e taimi mo ngaʻunu e taimi ia ke pehē ia, ko e paaki Kilisimasi, pea fai pea ngata ai pē ko e paaki Kilisimasi. ʻAlu hake ʻetau fānau pea mei lalo, nau ʻilo pē ko e ʻaho Kilisimasi ko e ʻaho foaki meʻaʻofa. ʻIkai pē ke nau ʻilo nautolu pe ko e hā, ʻoku ou tui ʻikai pē ko e mātuʻa lalahi au. Ko e ʻaho Kilisimasi pē ko e taumuʻa pē ke maʻu ha kiʻi meʻaʻofa. Kapau pē ʻikai ke ʻomai he fānau ha kiʻi meʻaʻofa, kovi ko e Kilisimasi ʻoku. ʻOku pehē mātuʻa ia ni. Nofo e fakakaukau ia he kiʻi meʻaʻofa ko ia. Nofo e fakakaukau ia he ngaahi meʻa mole ko ia. Ka ko e ʻaho ni, tau ʻaho mahuʻinga, ʻaho ni, ʻa e hoko mai ko ē ʻa e folofola ʻo fakafou mai ʻi he kau ʻāngelo ki he kau tauhi sipi. Kau fakatokangaʻi, ka meʻa naʻe ʻomi e folofola fakaʻilo ki he kau tauhi sipi. Kau ai e kakai naʻe ʻikai ko e kakai mahuʻinga ia, ʻi he kakai Siu he taimi ko ia. Kau e tauhi sipi ia he ngāue māʻulalo ia kiate kinautolu he taimi ko ia. Nau nofo vao pē tuku ta, he vao tauhi e fanga sipi he fuʻu. Ka ko e ngāue naʻe fuʻu feifei hake. Kau he ngāue māʻulalo. Ka naʻe hohoa tatau pē hono tala ʻona e ongoongo ki he kau tauhi sipi, mo e talanoa ki he kau tauhi sipi. Pea mo hono ʻaloʻi e tamasiʻi he ʻaʻahi kai e manu. Kapau te mou fakatokangaʻi e veesi malanga ʻo e efiafi ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku fetoʻo mai ke tau tokanga mavahe ki ai. ʻUluaki, ko e talanoa mālie. Taimi ko ē naʻe lea ai e ʻāngelo ko ē ki he kau tauhi sipi, ʻoua te mou manavahē, he ʻoku ou haʻu mo e talanoa mālie. Siasi, ʻoku ʻi ai e talanoa mālie maʻau ia. ʻI hono fakapapālangi, ʻi hono fakapapālangi, ko e talanoa lelei, ko e good news. Manavahē, ka ko e manavahē e kau tauhi sipi. Ko Ko e tui ni, naʻe hoko e lea ko eni naʻe fai ʻe he ʻāngelo, ko e fakalotolahi ia kiate kinautolu ke mole manavahē. ʻOua te mou manavahē, he ko e talanoa mālie ʻoku haʻu mai. Pea te mou fakatokangaʻi he Tohi Tapu. Lahi pē ʻa e kau ʻāngelo ia, naʻe manavahē pē kakai ia ko ia. Uhu pongipongia ko ē ʻa e finemātuʻa fefine ko eni, ʻi he pē ʻia Luke. Naʻe uhu ko ē ki he fonualoto ko ē, ʻi he ʻuluaki ʻaho ʻo e uike, he toetuʻu. Naʻe hā ʻāngelo naʻa nau manavahē, ka manavahē. ʻOku sai pē ke nau manavahē, he ongo kakai lotu kinautolu. Ko e tui ko e taha, ko e tui ko e pehē mai, ko e taha ia ʻi lalo heni, ko e pehē mai ia he taimi ni. Ka ko au ko e manavahē. Ko e taimi ko ē ʻoku tau manavahē, taimi ko ē ʻoku hā ai e kolōlia mo e langilangi ʻo e ʻOtua. Pehē he folofola, naʻe ulo e maama ia pē mei loto langi, lolotonga ʻenau nofo fakapoʻuli ʻa e kau tauhi sipi ia. Ka ko e kakai ko eni tau mahino pē kiate kitautolu, mahalo ko e kakai ko eni naʻa nau ʻuhinga naʻa nau tauhi sipi, ko e kau toʻa kinautolu. ʻOku nau ō ʻo nofo he poʻuli, mole ilifia tēvolo, mole ilifia ki he ngaahi manu fekai, mo e meʻa kotoa. Ka ʻi he ʻasi ko ē ʻa e ʻāngelo pea mo e ongoongo, naʻa nau manavahē, ka ko e manavahē. ʻOku mahuʻinga ia ke tau manavahē kitautolu. Ke tau manavahē, ʻoku ʻafio hifo e ʻOtua. ʻĒmeni. ʻI hoʻo ngāue pea mo ʻeku ngāue. Kapau ʻoku ke ke manavahē, tonu ke foki he efiafi ko ē ʻaho ni, ʻa e ʻaho ni pea ke ʻalu ʻo fakakaukau loto kiate koe. ʻOku fiemaʻu ke ke manavahē, he ʻoku ʻafio hifo e ʻOtua. Talaange ʻe he ʻāngelo, ʻoua te mou manavahē, he ko e talanoa ʻoku haʻu mo ia ko e talanoa mālie. Kuo ʻaloʻi e Fakamoʻui ʻanenai he holo ʻo tengihā. Feinga e ʻāngelo ke fakalotolahiʻi ʻa e kau tauhi sipi ke nau tokanga ange ke maʻu e fekau pea mo e talanoa ʻoku haʻu mo ia. Talaange ʻe he kau ʻāngelo, talaange ʻe he ʻāngelo, ko e talanoa ʻoku haʻu pea ko e talanoa mālie. Ko e talanoa ʻo e Kilisimasi, kaungā Kalisitiane, ko e talanoa mālie. Ko e talanoa naʻa ke ʻā hake ai ʻo fai, ko e foʻi talanoa mālie ko ē. Ko e foʻi talanoa ʻikai ke fuʻu mālie. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho ʻo e talanoa mālie. Ko e ʻaho ʻo e talanoa lelei. Ko e talanoa pē he ʻofa. Ko e talanoa ʻe taha ko ē pea mo e kau ʻāngelo. Ko e talanoa mālie. ʻOku ou tui kuo ʻosi pē ʻaho ni, ke foki atu ke talanoa mālie he ʻaho ni, ka lea ʻoku tō e laʻā. Ko e ʻaho Kilisimasi, ʻaho ni, ʻaho talanoa mālie. Talaange ʻe he ʻāngelo, ko e ʻaho ni, ko e ongo, ko e talanoa ʻoku haʻu pea ko e talanoa mālie. Ko e meʻa fakafiefia ʻaupito. Ko e meʻa fakafiefia ʻaupito. ʻOku mahuʻinga ke tau hanga tautolu ʻo fakatokangaʻi. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku fakafiefia ai? Tangutu hake e kau ʻāngelo he taimi ko eni. He naʻe manavahē e kau ʻāngelo he nau sio ki he fuʻu sikaina ʻo e ʻOtua pea mo hono kolōlia ʻi he lolotonga e poʻuli ʻene ʻasi he langi. Tangutu lelei hake e kau tauhi sipi ke fakaongo. Ko e hā e talanoa mālie? Talaange ʻe he kau ʻāngelo, he ʻāngelo, ko e ongoongo fakafiefia. Aʻu e taimi ʻoku tau fononga atu heʻetau fononga. Ko e hā e ngaahi meʻa, ha feinga ʻoku tau fai. Lava ko e feinga ko ia ʻoku tau foki mai. Ko e fakafelāveʻi ʻoku ʻomi pē mai. Fēfē? Ko e tali ko ē ʻa e kalasi ni ʻoku pehē, "Do you want the bad news or the good news?" ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha bad news ia. Ko e talanoa ʻoku ʻomi he ʻaho ni, ko e talanoa mālie, ko e talanoa fakafiefia. Pea kapau ʻe toe pehē atu ko e kaungā fononga he ʻaho ni, "Do you want the bad news or the good news?" Talaange ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu bad news, ʻoku fiemaʻu good news pē he ʻaho ni. Fiemaʻu ongoongo fakafiefia pē. Ko e Kilisimasi ia ke tau maʻu ha ongoongo fakafiefia. ʻIkai ke tau toe fiemaʻu ke tau fanongo ki ha ongoongo fakamamahi. He hoko ia ko e fakalotosiʻi ia ki heʻetau fononga. ʻOku pehē e talanoa mālie ʻoku tau fononga holo mo ia he ʻaho Kilisimasi. Ko e talanoa ko ē naʻe haʻu pea mo e ʻāngelo, ko e talanoa mālie, ko e meʻa fakafiefia. Ka mālie ʻetau ngaahi foʻi talanoa mālie ko ē ʻoku tau fononga holo mo ia, he ko e meʻa fakamamahi ia ʻoku tau ngaahi kamata. Hoʻo foʻi mālie ʻoku mamahiʻia ai hoʻo tokoua. ʻOku kehekehe pē ʻetau mālie. Kehe pē mālie ʻetau leka. Kehe pē mālie ʻa e kiʻi tahataha hake, kehe pē mālie ʻa e mātuʻa. Ka ʻoku aʻu atu ki ha tuʻunga ʻoku ʻikai ke kei mālie ia. Mole mei he mālie. He ko e ʻuhinga ʻoku mole mei he mālie, he ʻoku fakamamahi e ngaahi foʻi talanoa ia ki ai. ʻOku ʻikai ke kei hoko ko e talanoa mālie. ʻO pehē ko e ongoongo pea mo e talanoa mālie ko eni ki he kakai ʻo ʻIsileli kotoa. Ko e ongoongo pea mo e talanoa mālie ʻo e ʻaho ni kiate koe pea mo au. Ki he māʻulalo pea mo e lāuvale. Kuo ʻaloʻi ʻanenai ʻa e Fakamoʻui ʻi he kolo ʻo Tēvita. Ko e Fakamoʻui maʻa māmani kātoa. Ko e talanoa ia ʻoku ou ʻunuʻunu mai mo ia he ʻaho ni. ʻOua muʻa naʻa nofo hoʻo fakakaukau ʻi he meʻaʻofa naʻa ke maʻu. ʻOua muʻa naʻa nofo hoʻo fakakaukau ʻi he ngaahi lelei ʻoku ke aʻusia he taʻu ko eni pea mo e ʻaho Kilisimasi he taʻu ko eni. Ka ke fakakaukau ki he meʻaʻofa ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua. ʻOku talanoa ki ai e kau ʻāngelo he ʻaho ko eni. Ko e talanoa fakafiefia, ko e talanoa ʻoku mālie, ko e meʻa maʻa e kakai kotoa. Ko e Fakamoʻui naʻe ʻaloʻi ʻanenai. Siasi. Ko e Fakamoʻui naʻe ʻaloʻi ʻanenai maʻau pea mo au. ʻOku ou tui naʻa ke ongoʻi faingataʻaʻia he fononga naʻa tau fai he taʻu. ʻOku ou tui naʻe ʻi ai ha mahakiʻia fakasino naʻa ke moʻua ai. Ka tau aʻu mai ki he Sāpate tuku ko eni, pea mo e fakamanatu e ʻaho mahuʻinga mo e ʻaho tāpuaki e ʻaho ko eni. Kuo ʻaloʻi ʻanenai ʻa e Fakamoʻui maʻau pea mo au. Kuo ke moʻui. Pea u moʻui. Ko e meʻaʻofa ia, pea ko e taumuʻa ia, fisifisimuʻa ia ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ke ngata pē ʻi he meʻaʻofa ʻoku foaki mai, pea ko e foaki atu hoʻo meʻaʻofa. Ka ke ʻiloʻi ʻoku ʻi ai ho Fakamoʻui. Ko e ʻaho ni ʻoku ke maʻu ai ho Fakamoʻui. Kapau ʻe ʻikai te ke maʻu ho Fakamoʻui he ʻaho ni, he ʻikai mālie e talanoa ʻoku ke ʻatu, he ʻikai mālie e malanga ʻoku ke ʻatu, he ʻikai mālie e vahevahe ʻoku ke ʻatu. Kapau he ʻikai te ke maʻu ho Fakamoʻui he ʻaho ni, he ʻikai fakafiefia hoʻo tauhi hoʻo fānau, he ʻikai fakafiefia hoʻo ngāue ʻoku fai he siasi. Ko e pole ʻe mahuʻinga kiate koe pea mo au he ʻaho fakamanatu e ʻaho ē. Maʻu ho Fakamoʻui. Maʻu taʻetotongi mei. Ko e ʻaho ni, ʻoku ou fakaʻamu ke ta maʻu e meʻaʻofa tatau. Ke ke maʻu pea u maʻu e meʻaʻofa ko e Fakamoʻui. Ko e ʻEiki Mīsaia ia. Ko ia e talanoa mālie. Ko ia e ongoongo lelei. Ko ia e ongoongo fakafiefia. Pea ko ia e ongoongo ʻoku ta ʻinasi tatau ai. Neongo naʻe ʻi ai e ngaahi meʻaʻofa naʻa tau ʻinasi ai he ʻaho Falaite. Ka ko e ʻaho ni, taha pē meʻaʻofa ʻoku ta ʻinasi ai. Hoʻo maʻu ho Fakamoʻui, pea u maʻu ho Fakamoʻui. Ta ʻunuʻunu mai he ʻaho ni ke ta maʻu e meʻaʻofa ko ia. Pea ʻoku ʻaʻau pē ia hoʻo tali ʻa e meʻaʻofa ko ia. Ko e fakaʻosinga eni ʻo e taʻu. Sāpate tuku eni ʻo e taʻu. ʻOmi ke tau ʻinasi ʻi he ʻaho fakakoloa pea mo e ʻaho tāpuaki ʻo e ʻaho ko eni. Toe fehuʻi muʻa kiate koe. Kuo ke maʻu nai ho Fakamoʻui? Kapau ʻoku ke ongoʻi ʻoku ke vaivai, ʻoku ou tala atu he ʻaho ko eni, naʻe ʻaloʻi ʻanenai ho Fakamoʻui. Kapau ʻoku ke ongoʻi ʻoku ke holomui, naʻe ʻaloʻi ʻanenai ho Fakamoʻui. Ko e ui ia pea mo e pole kiate kimoutolu he efiafi ni. Kapau he ʻikai ke ke maʻu ho Fakamoʻui, ʻe movetevete pē siasi. Kapau he ʻikai ke maʻu ho Fakamoʻui, ʻe movetevete pē siasi. ʻE movetevete pē ho fāmili. Ko e moʻoni he moʻoni e ngaahi meʻaʻofa ia ʻoku tau maʻu. Ka ko e meʻaʻofa ko ia ʻe ʻosi pē. Ko e meʻaʻofa eni te ke iku ai koe ki he moʻui taʻengata. Kapau te ke maʻu ho Fakamoʻui. Ko e meʻaʻofa eni te ta aʻu ai ki he ʻapi kuo ne teuteu maʻa kitaua. Kapau te ke maʻu ho Fakamoʻui he ʻaho ni. He ko e Fakamoʻui ko ia maʻau pea mo au. Fiefia e kau ʻāngelo, nau lele Naʻe lele pē ai ʻa Ngaiomanu. Nau ō atu ʻo fakamoʻoni ʻa e kau tauhi sipi, nau lele pē ai ʻa Ngaiomanu. Nau ō atu ʻo fakamoʻoni e meʻa kotoa pē naʻe tala kiate kinautolu. Nau fiefia he hoko ange kia nautolu ʻa e talanoa pea mo e ongoongo. ʻOku ou tui ko ʻetau anga fakaetangata ia, tau fakaʻamu ke tau laku ʻilo ki ha meʻa. Ngaahi meʻa ʻoku hoko mai, ʻoku fakafiefia, ʻoku fakamamahi. Tau fakaʻamu ke tau laku ʻilo ki ai. Ke tau ʻilo, ke tau ongoongo atu ki hotau ngaahi kaungāʻapi, ke tau ongoongo atu ki he ngaahi kaungā fononga. Siʻi, naʻe mālōlō ʻa meʻa, siʻi, naʻe lava meʻa. Ko e ngaahi ongoongo ʻoku tau lele holo ko ē he taimi ni ʻo ʻave ta ʻo ʻohake. Ka ko e ongoongo lelei pea mo e fakafiefia ʻoku ou fakaʻamu ke tau mātuku pea mo ia he ʻaho ni, kuo ʻaloʻi ʻa e Fakamoʻui ʻanenai maʻau. Kilisimasi. ʻOua te ke ʻave hoʻo meʻaʻofa naʻe ʻoatu hoʻo fānau. He fai pē ia ʻo ʻosi. Ka ko e ongoongo ʻoku ou fakaʻamu ke tau ʻoatu, ke tau ʻave e ongoongo ko eni. Naʻe ʻaloʻi ʻanenai e Fakamoʻui maʻa māmani kātoa. Kau Kalisitiane ʻi he efiafi ko eni. Fai ʻetau foaki meʻaʻofa ʻi he Falaite, tau fiefia. Taha e meʻa naʻa ku fiefia, taha ia, ʻoku ou sio ʻoku mou fiefia, pea fiefia pea mo ʻetau fānau. Kapau ʻoku ou fiefia au ko e tamai fakamāmani, huanoa e Tamai ʻoku ne ʻafio ia mei loto kaka. Haʻane fiefia ʻi he ʻaho ni hoʻo tali e meʻaʻofa ko ia ko e Fakamoʻui naʻe ʻaloʻi ʻi he meʻa. Fiefia hoku loto he ʻoku ou sio ki he kiʻi tamasiʻi, kiʻi taʻahine. Heʻene tali e meʻaʻofa he ʻaho Falaite kuo foaki ki ai. Naʻa ne fiefia makehe, naʻa lava ke u tala. Naʻe fiefia makehe ʻi he tokotaha kotoa pē. Heʻene tali e meʻaʻofa. Pea u tangutu pē hoku sea, ʻoku ou fiefia he ʻoku ou vakai ʻoku fiefia. He ko e fatongia ē pea mo e ʻofa kiate au ko e tamai. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke mou fiefia. Siasi, ʻi he efiafi ko eni, pongipongi ko eni. ʻOku pehē pē ʻa e fiefia ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Kapau te ke tali ʻa e meʻaʻofa ko ia naʻe ʻaloʻi ʻanenai. Ko e taʻu eni ʻe fiha ʻetau fakamanatua ʻa e Kilisimasi pea mo e ʻaloʻi. Ko e taʻu eni ʻe fiha. Ko e ʻaho ni ʻikai te ta ʻilo ʻe taua pe te ta aʻu ki he Kilisimasi ʻo e taʻu kahaʻu. Pe te ta ʻinasi he ʻaho ʻaloʻi ʻo e taʻu kahaʻu. ʻIkai te ke ʻilo ko e te ke ʻilo. Ka ʻoku ʻi ai e faingamālie ʻoku ʻomi maʻau pea mo au he efiafi ko eni. Kuo ʻaloʻi ʻanenai ʻa e Fakamoʻui maʻau pea mo au. Pea ko e ongoongo ia ʻoku fakaʻamu ke ta ō ʻo tala ki hotau ngaahi kaungā fononga. Ko e ongoongo ia ʻoku fakaʻamu ke ta malangaʻi he ngaahi ʻaho ni. Ko e ongoongo ia ʻoku lelei, ko e talanoa lelei ia, ko e talanoa fakafiefia ia. Maʻa e kakai kotoa. Sai pē ngaahi talanoa ʻoku tau vahevahe. Ko e ngaahi meʻa tokoni, ha fai lelei Kilisimasi. Ha Kilisimasi lelei. Sai ʻaupito. Ka ʻoku ou ʻoatu e fakamanatu pea mo e pole. ʻOua muʻa naʻa ngalo. ʻOua muʻa naʻa ngalo e ʻuhinga ʻo e ʻaho ni. Moʻoni ka naʻe ʻalo, hono ʻalo he ʻai ʻa e kakai manu. Ko hono ʻuhinga ke fakamoʻui ʻa māmani. Ko e meʻa naʻe ʻaloʻi ai ʻa e Tamasiʻi ʻOtua he ʻaho ni, ko e ʻuhinga ke fakamoʻui ʻa māmani. Ke fakamoʻui ʻa koe pea mo au. Fiefia lahi he pongipongi ko eni ke fanongo ki he fakalotolahi ʻi he tafu ʻo e uesi ko e pongipongi. Ko e fakaʻamu pē ke ʻosi ʻene vahevahe. Naʻe faifai malanga mai he malanga. Ki he ongoongolelei naʻe haʻu ko e tau ʻaho. ʻE fakafetaʻi. Hanga he ʻOtua ʻo ʻomi ha ngaahi meʻa ke fakafekauʻaki ʻetau ngāue pea mo e fakafatongia. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua ʻoku tau kau fakataha he pongipongi ni. Tau kau ia ki he pongipongi. Kei maʻu ʻe Laisani ʻa e faingamālie. Kuo ako lahi e moʻui, kuo ʻi ai e tuʻunga loto. Ka mo e ngāue ʻoku fai ʻe he faʻē. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Fakamālō atu ki he kau tokoni ke pehē ki he toenga kau faifekau. Sētuata pea mo e siasi. Ko ia ko e tali ange. Pea mo e ngaahi foʻi fakamoʻoni ka pē naʻa mou fai he taʻu ko eni. ʻE hoko ia ke ongoʻi ʻoku maʻamaʻa ai e kavenga. ʻE hoko ia ke ongoʻi ʻoku maʻamaʻa ai e fatongia. ʻI he tuʻu tafaʻaki ka mo e tali ange naʻa mou fai. Ko e fakatauange pē pea mo e ʻOtua he efiafi ko eni. Ke fai tāpuekina kimoutolu. Kau mai mo e ngaahi fāmili. He foki faifekau. Kau kau fakataha he ʻaho ni kau mai hono fāmili. Ko e tāpuaki ia kiate kitautolu. Ka ha faʻahinga kakai. Ke nau hūfia. Ka ngāue pea mo e fononga ʻoku tau fai. Ka ʻoku ou kole kiate kimoutolu he efiafi. Ko e fakamoʻui naʻe ʻaloʻi ʻi he ʻaho ni. Maʻau. ʻĒmeni. Ko e lea mo e tuku. 512, himi 578, te kau ʻilo. Hiva pē ʻi langi ʻa e kau ʻāngelo, pā mamao ʻo ko e fakahikihiki mo e ʻOtua ʻi he ʻunivēsi pē. Kuo ʻaloʻi mai ha tama, mai ha fakamoʻui. Ko e tuku tonu ia ʻa ʻElohimi, ko e kau ʻImanuela. Hiva pē ʻi langi ʻa e kau ʻāngelo, pā mamao ʻo matangi ē, fakahikihiki mo ʻene tō ki he ʻunivēsi puli pē. Kuo ʻaloʻi mai ha tama, ʻEiki, tuku mai ha fakamoʻoni, ʻa ko e tuku tonu ia ʻa ʻElohimi, ko hotau ʻImanuela ia. Tala ʻe ʻAisea hono 9:24, ko e ngāue lahi te ne fai. Hili hono ʻomai ʻa e puleʻanga, fono ki māmani mo e langi. Tala ʻe ʻAisea hono 9:24, mo e ngāue lahi te ne fai. Hili hono ʻomai ʻa e puleʻanga, fono ki māmani mo e langi. Kuo ʻaloʻi mai ha tama, ʻEiki, tuku mai ha fakamoʻoni, ʻa ko e tuku tonu ia ʻa ʻElohimi, ko hotau ʻImanuela ia. Sio ki he huafa ʻoku lau mei muʻa. Tuʻu fakaofo he faleʻi. Te ne lea he kapiteni he ʻOtua. Ke ō ʻa e totonu mo e meesi. Kuo ʻaloʻi mai. Sio hono huafa.